Sila. Ayo titre ya ngozimo tsena. Bilisi uka pvanu, uka kaza ze micro. Bali ya bilisi. Yumba ya ubuli ya rwandisa nga bali le dzina lahe linu. Sisi Mungu toni ba rais. Waangalizi na waishiadji wa eze mbawa mbali na mbali za matangazo. Leo, rikusudi rionane pvanu, au tsi mparani pvanu. Mimi, Ibrahim Abdourazak, mdjuliana nde dzina la Razidja. Nidje nimwelesheni. Nimwelesheni mdjwamba itrendwa sha shisiasa, au itrendwa sha shimahakama, ikao ndo nashandalia, baanda ya ntsihu zindji, yenshiyo, au mezi mindji, mana rangu o mwezi wa février, ngami harumwa djumwa tso habili. E hadisi yahusu she itrendwa sha pewu. Ikao shandaliwa ni Assoumani na Macron, harumwa she isiwa shahatru sha Maore. Tsishihabili wakati mwindji, rashidja kana niya sha hwandisiwa. Tsi lancer appel harumwa haina mbawa itsoka uyontsi. Reka ya shisiasa, reka ya société civile, ili ndini rihubiri haraka raha ze ndrongoo zidjadjiri, ya ukana e hadisi ya umbushu yandzo indjiye ndziani harumwa she isiwa shahatru sha Maore, kedjaka hadisi ya mzaha, leo nyontsi pia msanga mwionao ya ukana mzaha hafu, ndji harumwa zitrendwa. Haina mndru ngudjitamko, haina mna ikao ndo yaonao maswilaha, ngamonao ye comité Maore uyo, ikao ndo andalia we mbwana inu. Inu takriban, rangu wakati comité Maore yapangiha, eka ikima ngu mbio ndjema, ngasi pvanu wa 18. Waendao mbio, hausuana ze ndrongoo izo, haina mna ntsi paka ndo adjitekeleza, sha leo, rwaswili harumwa daraja ya ukana eza kandraboni zipvenuha. Ze ndrongoo zontsi pia ngamzionao nyi Wakomori. Apvo nge ridjitamka, ha upande wa shisiasa, ridjitamka leo, ngamdjitamko leo, ha upande wa shiraya. Raya Mkomori ikao ze haki ziniruhusu rizionese. Apvo nge usiku wa leo, hamna mna ikao ndo nimwambiaoni, tsika upveha requête à la Cour suprême. Nihutadjiye ndrongoo mbili. Ye cour wadji décider harumwa ze ndrongoo zizo mbili. E ndrongoo ya handani, ndo ukana ritsahe opération Mbushu izilwa ni mahakama ya juu. E ndrongoo ya pvili, he she itrendwa isho misho, he namna ikao ndo shandaliwa, he namna ikao ndo shapvaharwa, he namna ikao ndo shapvaharwa ni Assoumani, ni mbaezi yahahe, ritsahe watolwa harumwa ze dhwamana izo, ha ndzia za sharia, lele harumwa shizungu kwamba destitution, mana kapvatsi wandru walo ne haki ya ufanya ze ndrongoo izo, eka tsi nde mahakama trahison, yafanyishiha harumwa entsi yahatru, bal hata yeye mwinyi Assoumani hazikubali, hazionesa harumwa journal yambwao Le Monde. Apvo nge tsanu, usiku wa leo mfumtsanu. Apvo nge tsidhumania ndje nionese le dunia kamili. Eze ndrongoo izo tsike hidzani. Apvasa ne zabakisha apvo, ngizo za wandru wanikiwa eze dhwamana izo ili wazendese. Sha ha uharakisi, rionesa ndrongoo indrini harumwa e requête yahatru. Ndo uka riwonesa ukana, pvala harumwa ze accord, yaani harumwa mikataba, pvoko ngendjiyo harumwa daraja za juu zahe ntsi. Iyo, ketso urengwa nukutwa ya sharia, ne ula yatrendea ntsi, sha yo wadjibu ipvehwa l'Assemblée, hau iuzisiwe maraya, eka ndrongoo hama ndizo ngwaziwafikiyo. Na itrendwa ihu hama nde shinu sha umbushu, shipvirao harumwa she isiwa shahatru sha Maore, opération ya upeu, ya ukatili, ikao nyontsi pia ngamzishiyao izo wananyanyu wazambiyao, ya uka ngapvo watayarisho wandru hontsini ho, hazi trendwa za peu wandru wazitria ndziani, ngudjudja la wazitria ndziani, sho wazungu wazitria ndziani, he namna kaundru waziona maswilaha ya uzifanya. Apvo nge, ye tarehi 22 yaho mwezi wa juillet, mwaha 2019, ha mkataba wa shidhuluma watsatsaziwa, watrwa mhono, baina Elamine Souef, ikao nde yakana ezi habari zo pvondze za Komori, na Jean-Yves Le Drian, ikao nde yakana ze habari za pvondze zahe ntsi ya Farantsa, mkataba wa usinye, wa udziha, wa Komori watsuka hudjuwa. Wakati sisi, wasaya, raona kana ranshene, ila ndo mwezi wa février, ka hikima ngiyo ndjema le 8 février 2023, watowe habari iyo, ridjuwa rizishemelezi ziya, ili haina mndru Mkomori yarenge ze hadhari zahe ndrongoo hama ndizo zisifanyishihe. Apvo nge madhwalimu, ikao ndo walo ne ntsi yahatru. Nyi mkao wababusa, wakahonesa ka ze ndrongoo izo ndrabo, karidjadjo paro subuti rifanye ndrongoo hama ndizo, na ze ndrongoo izo, yo lagha ya ma journaliste watsungwamba upepvo, utsona hata mshindzi. Bandja ntsihu, au mfumo wa nusu bandja amba ze ndrongoo izo, ngamdjao katsifanya majadiliano na wananyanyu, tsiwonesa, tsitowa wo mkataba uwo, tsiurande public. Madhwalimu wao, wabalwa zihanya kwadjadjuwa ngwamba wendeni, mana ka ufikiri ukana ngwazitsatsazao, karina ushinda razipariza. Apvo nge mkataba hama nduwo, wadziho wa Komori watsudjuwa. Sha raka ndarumwa utafiti wahatru, hata rishinde riuparise, ridje riupvehe, wo tsi mkataba wahusu sharia, ngaritsahao ye cour wadjiprononcer, waziye ezitrendwa izo, hau rambe waziye ye meli ikao nde ibaliyao wandru udja harumwa masiwa yahatru, hau roha harumwa she isiwa shahatru sha Maore. Ikiasi kao ngamdjo enda hamwenesani, he namna kao nde taratibu waendelea. Ndo ukana osiku handani yahadja, ibaliya wandru 15. Mwishiya izo mkalimani wahe sirikali ya udhuluma, ya upeu, ya sumani. Inamna kao ndo wadjitamka, wamba ukana wandru wadjo udja pvanu, wao wandru, pvoko ngwadjo udjitsaha wo ndo wadje. Ndo wadjo udja pvanu. Nasi ngaridjo buliye meli, yidje bandja ngapvo wandru wendji wapasha we meli iyo, haudja wazuru eze famille. Kana udja hwizi. Rimwambiyeni ka ze ndrongoo ndrabo. Wadja la juzi mmono karika harumwa majadiliano yahangu nawo, rizonesa ha uradji na upvenufu ya ukana eze ndrongoo izo zo ndrabo. Rimwenesani zo, rimwenesani zo ha uradji na upvenufu ya ukaya ye wo msafara wafanyiwa ni Ne maadui wahe ntsi inu. Kuka subutu rwambe nde maadui wa mwando wahe ntsi inu. Etarehi nge ladhimu ike hakimu. Ridjionese usoni. Ritsahe ma historiens wahe ntsi yahatru inu. Wende wadjo onesa, wadjo andziha, wadjo onesa wa Komori, wadjo djuwa wandru wa pewu wakala ntsi ye ntsi inu, emadhuluma wakantsi harimwa entsi inu, hauhinye ntsi inu, hangamize ntsi inu. Yauke mndru wa pewu wa mwando wahe ntsi inu. Ndo ushinda mumdjuwe. Yo hambwa Assoumani Azali. Yo ndele kati, yo ndele dhwalimu, wo ndo uhinyi eze haki zaho wa Komori, handani, ndaye. Mwishiya ye discours yayamba, ya upvatsi ya ndrabo, yayamba harumwa entsi ya Farantsa, ya uka ze ndrongoo zo kazina mkinishi. Ngwadja endiya wananyanyi, wakofanya zazi zinu. Wanuzise ntswa mbili. Tsiwambiya tsika wadjibu, ya ukana hashinda tsi défendre, sha kadjarinika twamaa, hau rimdjuwa we namna. Effectivement, rikana haki uzamba ze ndrongoo iza, imana ye ntswa mbili. Habwanda yahende haonana na Macron, ye mdjuhu wahe, umwendeso tatu mindru, leo. Hende haonana naye, pvatsina kandru azidjuwa. Sha Hamada Madji Bolero ndaka uzipvenua yazambe, lia mandzela za kweli, latuma mpaka. Entswa mbili mono, emadhwalimu wavili, waladhimu wa Komori wadjo wadjuwa. Na mono Fakridine Mahamoud Mradabi, ikao leo ngwambwa hari waziri wa eza habari za ndani za Komori. Mono Msaidie, Humadi Msaidie. Mono Dhul Kamal, wola ya détourner mapesa yahao, yaho wazungu. Wadungana na Hamada Madji. Ikao ndo hari ndo ambassadeur wa Komori, ulio Farantsa. Wendo waonana na ministre de l'Intérieur wa Farantsa, na ne ministre wa eza habari zo pvondze wa Farantsa. Wende yapvo wawambiya ya ukana mfanye izo mwandzo mfanye. Ngaridjuwa izo ridjo wambiya wa Komori. Apvo enge mwangoni mwa ze ndrongoo za pewu wende wazikuwao, wandru wadjo shinda wazidjuwe. Ndjahundru wakati namwambiya zo djuzi. Ndo kawambiya ukana wana wa Komori mwawarenga, na mwa torturer mfanye izo mdjo kandza mfanye. Na mtsawe ndrongoo za usu droits de l'homme, ba izo katsina maana. Na mwa torturer, na mwa nonsize sha mtswalise mba hindru, na mwa nonsize mba hindru, sha watsile mba hindru. Ba nge apvo mwanike mkataba wa sinye ke ngwandzo wende zao. Wadjo djura wa sinye wambe ngwandzo wende zao. Ila nde mana Msaidie siku tamba ukana mdjuka udja hunu, wo mndru ya djivolonté yadje, la ukana ye sous-préfet wa Maore hamba izo ndrabo eze expulsion, pvanu katsi ndrongoo wadjo hamba hula, ike kazamba ruzo tsipara zidjuwa. Apvo nge madhwalimu wao wane, ngamwaredjei ndo mdjo ishi. Etarehi ndo djuwa. Fakridine Mahamoud Mradabi, Humadi Msaidie, Dhul Kamal, Hamada Hamadi, ikao ndo ambassadeur ulio Farantsa wa Komori. Wende wabuwa. Ye meli idja usiku wa handani. Na mangani namna kaundwa ndayo itaratibu. Ngao idjo wa Komori. Usiku wa handani ibala wandru 15. Udja, wautsi wandru kawo wadjibeha. Watwaza nvu, warengwa. Mono namna twaze meno tamwe ze bisi. Ibala wandru 15. Usiku wa pvili ibali ya wandru 42. 48. Usiku wa pvili. Usiku wa raru, ibali ya wandru 65, apvo kwatsongo uheya. Usiku wa leo, ngedjo bali ya wandru 90. Udja harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Kapvatsi namna ikao ye mbaye si ya ndrabo ya udhuluma inu. Wahantsi ili warenge wananyasi kaundwa tolwa ozanvu harumwa she isiwa shahao, udja harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Apvo nge, he izo zontsi pia, utsanganyika. Ngarizamba o ndrongoo ya ukana ngaromba Mungu, ya ukaye kuru, wadjo siéger, neka wa siéger, wadjo renga hadhari ya uziya ye meli iyo ha ndziya za shisharia. Iyo nde mana raitsaha. Ye nukta ya pvili, raitsaha harumwa ze ndrongoo izo pvizo, ndo mlalusiwa ha sharia wa Azumani. E mana hindri ramba ngarimtsahao yalalusiwa? Ndo ukana zitrendwa za pewu zinu pia zifanyishihao. Zinu trendwa za pewu ikao ye hazandalia, hazifanya, hazikubali. Iyo nde mana mwonao ukana wa Maore wafanya manifestation ha usoutenir she trendwa shinu. E wa Ngazidja, hau wa Mwali, hau wa Ndzuwani, hau watsanganya wontsi pia. Heni pvanu wanaotsafanya itrendwa sha ulani ze ndrongoo zinu, wazilwao ne mbaezi ya Azumani. Wazilwao ni Fakri no wadunga. Ye mana ngwatsukana ukiri, wawabulie, na wo ndo wandru hamba kana mfanye ze ndrongoo zinu. Iyo nde mana mtsodjo ona, wafanya manifestation za kweli, wandru wa soutenir. Said Mohamed Djohar, osiku ye visa inu yatrilwa, visa Balladur. Omwaha 1994 takriban, Kate Mangungu yo ndjema, habulie manifestation, bali hatowa ngwahe ndo watrende manifestation, mana wo kwadjaka radhi, ze ndrongoo zo zifanyishihe. Ndo mana tsodjo buliwa, ndapvo kaya wazandalia wazifanyao Azumani. Awenge. Ha urappeler, mana tsina shana meza article zontsi. Ye nukta ya 23 ya ye sharia mshindzi, ikao nde mwinyisho ya shitanziani. Yamba hindri, yamba kapvatsi mndru Mkomori itsoka uyontsi udjo tolwa upvondze, yende nde yahukumlwa, hau yende yafanyilwa zitrendwa za tsuladhimu. Udjo tolwa upvondze, ye sirikali ya Komori kwana ukubali wa extrader mndru, na wambe shisi Komori, wa extrader mndru. Neka ngapvo extrader mndru, apvo ngwamtowa wambe harumwa ntsi ndrwadjina, sha tsi nde ntsi yahao. Nuka extrader wa bure, mndru extrader wa ha itrendwa kaondo mndru ashifanya. Ye nukta iyo uyo, idja iwonesa ukana, kena ukiri, mwana Mkomori yatolwa zamvu harumwa isiwa ikao ndo yatamani yaenshi, upvehwa harumwa isiwa shindrwadjina. Ye nukta iyo uyo. Yaani, ngamwandzo nambe ze ndrongoo ndondo. Kena ukiri leo mimi Razida, nitamani nde nado enshi Ndzuwani, hau nde naenshi Mwali, hau Maore. Hapvo wandru wadjuwa uka mi Mngazidja, nende natolwa zamvu harumwa isiwa idzima, harumwa izisiwa ziraru izo, nambwa ngambehwa Ngazidja, hau ngambehwa Mwali, hau ngambehwa Ndzuwani, hau ngambehwa Maore. Iyo tsi sharia. Asumani hakubali ngazifanyihao. Yapvo, iyo karo itsanganya, ngarionesao ukana, yapvo Asumani hatandia, e sharia kaundu ya shitrendele. Idjao mdjumao, he namna kaundu hendao harumwa ze déclaration zahe. Heze dhwamana kaundu yanikiwazo, ika hikima ngiyo ndjema. Harumwa article 96 au 54 ya sharia mshindzi, yonesana ukana ye ulo na dhwamana ya uhifadhwi ye intégrité territoriale ye masiwa yaontsi pia, yo hambwa Asumani. Mana ye ndo ulo ne ntsi ya yendesao. Reka hakantsi zamvu, reka hakantsi sharia, sho wendese ntsi ndaye. Eka ritsanganya ze article izo zontsi pia, nge qualifiwao clair et net, ikantsi, ithibitishiha, iswanishiha ye haute trahison yahe ntsi, ikao yeye mwinyi waye haikubali, hayamba harumwa journal ya Le Monde, ikao mwiyono nyontsi pia, ngami niyo pvanu mdjo humnika niyo, mwishe izo yahamba. Sha izo yatrendeza hina baka ipvanu wa Farantsa ngwandzo wanifanye. Wakati ka harumwa mdji utsi hali pvanu ngamdjiyo harumwa voti. Eka wadjadjo fanya ze ndrongoo zinu, wakati urwadjina tsotsi ndapvasa inu. Na mimi, ntsina ukana ndrongoo zo hamba harumwa maraya wahangu, eka tsi ndo kapvo tsi trahise ye ntsi yahatru. Tsitrahise ntsi yahangu. Izo Assoumani nde yazamba. Harumwa ze ndrongoo. Donc, ye haute trahison à la nation. Apvo nge harumwa sharia, shindji ikao ndo yashitriya ndziani, ye waye Assoumani. Kiasi ikao ngapvinisho, tse shinu ngisho pvanu. Ndo djwa wona. Shinde sharia mshindji, sha. Tse shinu ngisho pvanu. Ezi articles zivunguwapvo, upvenu fwazo ngizo yapvo, nge qualifié haute trahison à la nation, apvo ketsina budi, eka tsi ndo tsokaya, ya destituelwa. Yatolwa harumwa ze dhwamana. Bila shaka, baadhwi yahanyu, no tsi wendji, kanganyi wendji wana besa harumwa wandru waili wararu. Wadje ndo mdjumao. Na mweshele ndrongoo, ya ukana omwaha 1991, ye Cour suprême yakaya. Pvoko ngamdjo subuti nizambe ndrongoo, tsikana shemedji wangu akofanya hazi yapvo Abubakar Salim. Djiliano le dzina la labwara. Waka wa destitué, watowa Said Mohamed Djohar harumwa ze dhwamana zahe, imana hindri ini waono ukana ngena problème za compétence, hauka ngutso signé décret pvo tasi, hakauha pvo djioni asigné indrwa djina, yenda contraire ya zila. Kadjaka trahise ntsi, hama ndo yi, ladjari tawali ya leo. Dhwamana za tsuka uzingara inamna kaundu ya ladhimu. Mtsuwa pvanu hauredjeza zapvira izo ntsi pia, ngamdjo matsahe zadjiri. Sha iyo tsikano nsekana yetsi ndrongoo ya mwando yafanyisha harumwa entsi inu. Famu labda leo ndo kalwa handani harumwa entsi, wabuhao raiya, ya ipvehe, harumwa ekuru, na iyo imruhusu, en tant que raiya mkomori, dja nyinyi kawe mruhusuni, en tant que wakomori, wapvehe, wademande destitution ya mdru itsoka uyontsi. Yaziye ndrongoo za sharia itsoka shontsi kawe no kashisha, kashisha ndrongoo. Au kaza kifu ni mbude ni mdja usema suala. Msidjuwa zeka nyumeni pvanu, yona takriban mezi mitsanu. Hawo windji na rambe minane. Ngamweshelea uke mwanashe wangu, Hashim Said Hassan, haka introduire requête ya mandei. Hakuna saba yaho mkataba waka wafanyiha baina ye mairie ya Mitsamidwi ne mairie ya Dzaudzi. Hende iho, ye kuru wamba haki walalusa omkataba uwo. Heze ndzia izo wizo, nde shatsongeza usiku wa leo, mimi, Ibrahim Abdourazak, kudjana le dzina la Razidja, ndjarumia le dzina lahe Front, na pvo tsuka ye Front ngwaremao, sha tsidjitolea, mimi, en tant que mwana mkomori, raiya mkomori, ukozwe ne mahoza ho wa Komori, nipvehe requête inu harumwa ekuru, ili opération Mbushu izilwa ne kuru yahatru, Cour suprême yahatru, nano mlalusiwa wa Assoumani Azali, emana hatrahise ntsi yahatru inu, wandjia wa harumwa histoire, Assoumani Azali nde wa mwando, hadungwa ni Fakri Mahmoud Mradabi, hadungwa ni Humadi Msaidie, hadungwa ni Dhul Kamal, ngwadjalia wa wazungu wa ruvu, wawaniao entsi yahao ya wakubali ya wadopte, hadungwa pvo ni Hamada Hamadi, ulo ambassadeur harumwa she isiwa, harumwa entsi ya Farantsa, uwakili ye Komori harumwa entsi ya Farantsa. Apvo nge, tsikantsi pvanu, bila shaka ndjadjo djuwa kana nde kana, ntsina urenga suala itsoka ulontsi, sha ngamtrendezwe masuala yahusu e sharia ntsi pvanu, eka ngamdjo kausa suala djindrwa djina, mdjo djuwa uzisa, she priorité, nde masuala yari hantsi pvanu, neze ndrongoo kaundro dja tsanganya pvanu, nge saila, nge djeri mandrongoo zindrwa djina. Wassalamu alaikum, ngamdjo nda urenge masuala yahanyu kweli. Faisal. Assalamu alaikum. Faisal. Alaikum salam. Journaliste wa Nukta FM. Ibrahim Abdourazak Razida, hupveha mdjarada ho kuru, usiku wa leo. Yoko kuru wende waharamisha izo wahamba. Ngodjo amini ye kuru, ya ukaya hushindwa. Suala langu la pvili, Razida ika mkana yezi, mka harumwa yezi, harumwa le suala la Maore linu. Yewe hudjofanya. Udjo turuku ze visa wa umanene Farantsa. Ele shawiri wadjo fanya hindri, mwana suala li. Sisi ya. Amandiso, tsikena rara, ngamdjo djibu masuala, ngamdjo si masuala nyi. Tsana nilatsi hata suala dzima na muhimu, e masuala ngao mema. Handani unuzisa ukana eke kuru warenge namna ndrwadjina ukhalifu. Ngamdjo kubali, awa mdjo haraya. Wakomori, wadjo kama zahidje, he namna kauli wadjo hukumu. Eka tsikubali mi wadje, eka tsiharaya mi wadje, ha wakati kauli yo ntsudai ardhu yo hatru, yo handru zangu. Ntsudai ardhu yo handru zangu, djeka mdjo kaudjuwa nde na tefu djo tukaudja pvo yadja endeni. Ngamdailio wana wa Komori, ikao ndo watambihao. Apvo eka wandru wahe kuru. He namna kauli wadjo hukumu, wadjo kama zahidi, harimwa wana wa Komori, wadjo udjuwe namna kauli ladhimu warenge ze ndrongoo zinu. She muhimu, iladhimu pvake mdru yazipvehe, wadjo kamdru adjamba kashabala kapvatsi mdru aparo risezise. Na pvanu nyadzo mdjuwe, bo Feswali. Ye kuru, waruhusiwa, e sharia shiwaruhusu, wadji autosaisisse. Eka tsamba dji autosaisisse, cela veut dire quoi upande wa sharia? Wadjo djuwa wona ndrongoo wazirenge, ila ukana kapvatsi mdru yawasaisisse ama namna kauli nafanya. Sha pvo watsuzirenga, raiya mkomori, hau structure tsoka uyo ntsi ya shikomori, wo udjuwa wasaisisse, izo ndizo mi nafanya apvasa. Donc, nafikiri kama tsilidjibu, he kiasi ya maarifa yahangu. Ile suala la pvili, ikao ndo waluzisa. Enge tsikana ezi, tsidjofanya ngamzambo ndrongoo, enge tsika président surtout. Ngamandisa harumwa nukutwa yi. Eka tsika président, ngamina twamaniso ya ukana le suala linu lidjo kaza kifu, hauka wadjadjo tsika mkataba itsoka uyontsi, wala ndjadjo paro subuti, nirenge micro, nambe kaye Farantsa partenaire wahatru, Farantsa adui wahatru. Na mi ngamzidjuo, ya uka Assoumani, baanda ya hasindiwa ni Macron, henda rende ya président wahe Union Africaine. Ngamwandzo mwone syndicat zanu wamsaidia zamba pvala pia ndrabo juzi na karme débat. Mwishe intervention ya Assoumani yaifanya harumwa G7 au Japon. Kapvatsi pvahanu yavumbua le suala la Maore. Wanu wangamifu wontsi pia. Zo nde ze kweli. Hende nguvumbua ndrongoo za Soudan. Hende nguvumbua ndrongoo za Tsumpasa. Ye ngotsoka na pumbuni hulemeza. Wende hundru twabibu yadjo shinda lipasue. Ngotsamba pasue la hemdru adjina kutsupasue la hao bo Assoumani. Wo idhwalimu. Namsubuti mzambe. Heni tsoka udjiri na zidjiri. Shahidi adui wa mwando wahe ntsi. Apvo enge, tsidjo zamba ndrongoo, na tsina tsidjo zamba, hena mna kauli ya lazimu. Imma mkataba nguwo baina Komori na Farantsa, imma ngarikatruwao mukatu wahatru na Farantsa, dja waliswali ya kuru hena Farantsa, kapvatsi mdru mkomori yafa mbelembe, kapvatsi mdru mkomori yafa wade wa peu, o mwaha, hau ye maha mili, ya aliswali ya kutrua mukatu ndene Farantsa. Ritsi hadalwa. Inu nge lazimu likaze kifu le suala linu. Ngilo muhimu likaze kifu bo Feswali. Hena wakati mi tsumwambiani, katsi basila ati. Inu ngiyo frein ya développement ya Komori. Sha ngiyo sababu tsena ya emba développement yahe Maore pvao. Parce que ngamdjuwao, mbese mono za roha juzi La Réunion. Ya ukana wa La Réunion, wadjuwa baya e prison ya La Réunion, uka watsike détenu, yaani watsike prisonnier, Maore udjo pvehwa harumwa ila ye prison iyo. Wabaya ndzia. Izo wazibaya, ndo tsambo tunda mwangalie ze ndrongoo zinu. Donc, apvo enge, ridjo hundra ndzia ripvire, she isiwa shahatru shidjo hundja, hau katsadjokana mkataba, ridjo mlaani, apvo risushita ragangwana naye hami pvandru wa mizinga, sha karidjadjokana mkataba itsoka uyontsi, wahatru ne Farantsa, eka mi nde ulo raisi. Ngamdjibu pvandru wa pvili, eka mi nde ulo ministre, daraja hama nde inu idja. Ripropose raisi ya haraya mana udo assurer politique internationale. Mimi razidja, tsidjo djisundzu harumwa ezi ya ndrabo iyo, nilaani hadjiku pvatsina mba tabu itsoka uyontsi. Donc, nafikiri katsi ridjibu ha uradji, masuala mayili yaho, nga, rega, rega. Mwalimu Gashi. Mwalimu Gashi. Wadja ila shuri shatsu zaranga ina udele Gashi. Bele mane msungu yangamizao itsi. Ngamina masuala mesa djuka mayili mende mara. Ah, limite. Swala la mwando, ngasina wakati mwindji pvanu, Ka ngawe na ze intervention zahaho, ngawe na makalima ikao katsudjisa. Usoni mwa wandru ngaonesa ka katsudjisa, Asumani, ezi ya ndrabo, ezi ya mafitsi, ezi ya mdzadjadja, ezi ya, wana makalima tsawa ikao katsuwa na maslaha, isababisha wandru ngaonesao ya ukaya, Razida nge mdjeuri makalima hahe, katsurongowa kidhwamana. Mimi le swala langu kantsi yao, ka kidhwamana ka tsi kidhwamana. Mimi tsikandza nidjuwe, en tant que Razida, kama udu huhundru ezi, uparisa wandru wambao baada ila Abdurazaku Razida wamba abudu helila, hau wamba emba ezi ya abudu, ani wana makalima heliyo, ani ho udjo djisante dje uka udjo ka fier, parce que hama nde namna raisi yatrende pvanu ya pvira muka. Eka ngamsomesa, mtsisomesa utsovu adabu, mtsopasa utsovu adabu wa mandani, wa mfwanishe. Donc, swala langu ndilo yapvo. Eka huparisa mndru utsovu adabu, hama nde heli, e makalima yadjao wandru wambao utsovu adabu. Engo djo djisante. Ndo nde la mwando. Ila pvili, tsikandza nidjuwe. Harumwa ye suala la Mayotte linu. Epvanu, enamna usasanyao ye ezi iliyo apvaha ya ukaya, wafanya djau, wafanya djau, wahuzu, wapara, neje. Epvanu, avant yahe opération Ubushi winu. Ye wandru wa Komori, hau ye ma étrangers wakaya, waka Maore, waka stable. Kwadjaka udo redjeziwa, kwadjaka udo tabishiwa, hata ike hapvaha wa Azali, apvo ya le président, nde ya provoquer ze ndrongoo zinu, ani kazidjaka ya avant, hau, nde le swala, nde maswala mayili. Handani, Mwalimu Gashi tsikana mwambi ukana, kapvadjaha utsovu adabu. Wala djafanya utsovu adabu. Hau nambe ka ufanya utsovu adabu, apvasa na wamba Azali. Apvasa na wamba utsovu adabu, mana wamba Azali. Wotsi utsovu adabu. Azali wo mbaba hahe. Asumani, ndo ndele dzina mbaba hahe ya mkaza. Nutsudjibiwa, na redje mbaba hahe nde mhawe le dzina. Ndjaparo mpara ifungo. Itso mpara ilo mbaba hahe, na mdzadze hahe, wakaradhi, eka mndru hampara. Ngozidjuwa mndru hambia hadisi Mwalimu Gashi. Marehemu mbaba hangu, eka mndru hanipara Razida kadjaka udo djibiwa. Yamba namumpare Ibrahim, ba ilo ndilo namkaza. Namumpare Ibrahim, ba ilo ndilo namkaza. Mana le Razida no ifungo nakaziwa pvo ndo, rangu wakati nazalwa wiyo. Sha sho tsi ifungo naka ukopea namu. Sha mbaba hangu hamba namunipare, namumpare hele dzina namkaza, Razida Ibrahim. Yo djo kamba kawo utsovu adabu ba tsi amba Asumani, wo mfarisi, yafao hawo ematso ni akili. Wa uka katsudjuwe namna dunia yendao. Hata wazungu wotsuamba Macron. Ula tsi utsovu adabu. Ngamwambio nizo ndrongoo. Kazidjadjo ntambisha. Ya pvili, eka tsi khalifa, eka tsi ngamina ezi. Tsamba mba ezi. Yapvo cela veut dire ngamdru mona. Mwenyezi Mungu nanipvwene sharsha ukaya na ezi ya mandiyo. Ngapvo Mungu eka tsi undru ezi. Hawe ka mshangiriyo ezi. Ifikiriye wanantsi wa Komoro. Ze tabu zahawo. Itsidhulumu wanantsi wa Komoro. Yezi ya udhuluma mandeni, ngamwandzo rikentsi rambe ngayifanyao ndjema. Mana contraire ya udhuluma ndjema. Watsu wamba uheli ilo, Mwalimu Gashi, waenkeze wambie ukana, erambe yo ndjema, kapvadja paro ka ezi mbi, thumma mbi, djumwa mbi, hama nde mba ezi ya Asumani ya leo. Inu mba ezi, kofule uno. Inu mreka na mbaba ya mandoyi. Ndusubutu enda toha kazi ndamba kamandzo nilapve mbaba hangu. Eka mbaba huzaya, ngena ze moyens za hulela, katsu hulela. Mbaba huzaya ngena moyens za husomesa, katsu husomesa. Mbaba huzaya ngena moyens za hupva unono, katsu hupva unono. Mbaba huzaya ngena ze moyens za hupva mba hindru hule, katsu nika mba hindru hala. Mbaba huzaya ngena mba moyens, ngawena mba moyens ntiti ya haho. Hadja ngu upvoho, ngu usidjini, ya hurende tsi hindru, wo tsi mbaba, ilo hamba Faris. La paix. Zo nde zidjiri harumwa entsi. Donc, afikiri kama tsilidjibu, Ye udjibiwa, hadjibiwa, ye ukozo sha tsadjibu, upande wa za kweli. Upande wa pvili, harumwa le suala la pvili waluzisa pvanu. Pvanu opération Mbushu, ye tafauti yahayo ne zaka upvira pvala, mndru eka haretewa Maore, wotsoka mastehi ya ubinadamu. Wakati wapvira. Uka urengwa unda hantsiwa pvahanu, wohifadhiwa, wo una mndru ye udailiya, udjuwa mundru haki utsililiwa, ufanyilwa ndrongoo za shibinadamu, utolwa, hende ntsu ya pvili urenge vedette uredjeyi, enyumba uka uiparisa pvahanu. Leo, ha mwelewano wa Fakri na Msaidiye na Dhulkamali, djau, na Dhulkamali na Hamada Hamada, ho upvirilizi wa Sumani. Ze nyumba zahao. Kamdjaone manifestation yafanywa Farantsa juzi. Wazungu ena mna kaureme opération inu. Donc, yo tsi sawa. Wakati wapvira, wakandza fanya opération zinu amande inu, mwono zafanyishiha. Donc, yo tsi sawa baina za leo, ne zapvira wakati wa djina. Donc, udhuluma, no upvewu wa namna inu wa djina. Pvanu ikao ngamwishelewo, hata djana tsidunge to ya be. Haonesa ka ngapvo wana wahe masiwa. Wanikwa mizinga na mapuchari. Wahima wadjo warema ne nkodo da ona ondro. Kabla nzo nda nzara. Zo ndizo Farantsa nzo yafanya, ndizo azifanya Rwanda. Uko zo azifanya Rwanda, Farantsa. Donc, yo tsi sawa, ngamfikiri ka hama tsidjibu hau pvenufu, masuala yaha. Ngamwishi. Ah, tendame, ya tendame. Na suala yapvo mtiti. Nafikiri ya ukana riwono siku ye opération yakandza ilansewa, mahakama ya Farantsa, wakaulindwa watowe avis ya mwiso, watowa noti waharamisha. Leo husaisisse ye Cour suprême. Apvo onde mahakama mahuu ya Komori. Ula msomo raka ubidi relewe ye contre-pouvoir ya daula. Ehe, eka leo, e Cour suprême, wa rejeté ye requête yahaho. Wadjaelewa ya ukana, iyo ndrongoo ikao ngeredjeyo harumwa ubinadamu wa mwanadamu. Ngodjo iqualifié harumwa daraja hindri. Compétent ou incompétent, harumwa ze hazi wanikiwazo. E suala ya pvili. Lelo luziswa bwa Medi. Lelo luziswa bwa Medi. Shendela mwela pvili. Shendela mwela pvili. So djibu hilo, djibu hilo. Lusa tsidjibu. Lusa tsidjibu kamili, ntsina suala. Wamina suala kwa. Katsufanihana. Ile fanihana bwa Medi. Non, non. Abu, sawa na we namna yo sawa. Parce que eka eya mdjo kubali décision idjo urengwa. Ah, ah, mana ndzishe bwa Medi, mkaluka ili, tsike mageni. Yo sawa, yo swali ya uzisa kana, eka leo wende warenge, namna koke dja udjibiya ye décision. Ngodjo ikubali, au ngodjo iharaya. Tsimwambia kana inu tsi ya ndugu zangu. Ngamdjo bulwa Komori, wahukumu ye kuru. Donc, awe ngamtso udjibu, amtso udjibu harumwa le suala lilo mwido. Iyo ngedjo revenir wa Komori za hangu tsifanya tsipveha. Tsionesa ze ndrongoo zontsi pia. Eke kuru ndo waono kana yo, ngwalahalalishao ze ndrongoo zende, nge revenir wa Komori wadjuwe izo waladhimu wafanye sha tsi nda mirazi dja wa miche. Awafikiri katsi udjibu harumwa. Ile swala langu, swala. Tsikaza nidjuwe. Kaya harumwa ye opération Mbushu, randzi ondo wakati hadisa riono ze organisation zontsi pia zidjusa ezitswa. Leo hudja hupveha requête harumwa ye Cour suprême. Sha kabla iraha wedja pveha ye requête, rikandza ridjuwe uliho ndanyo. Kana ngapvo résolution zindji zahe ONU zionesao ya ukaya ye Mayotte inu ya Komori. Tsi bahi tsena ye question yahusu ye intégrité territoriale, yo ketsi ya pouvoir wala katsi ya opposition. Sha tsikandza nambe, muliho ndanyi, wandru leo mlo kinyume mwezi, eba démarche hindrini, mashtaka hindrini, mwayafanya, mwashtaki, harumwa ye dunia, hau harumwa ye Union Africaine, hau n'importe, harumwa ye COI, hau ntsudjuwa mwaifanya, mdjonese hata ya ukaya leo mshindwa, leo mdja ngam accuseo, yezi ya ukana kwadjafanya hao. Eza pvili tsika handza nidjuwe. Yeba leo, oliho ndawe, Ibrahim Abdourazak Razida, ikao djana uhimi, hwamba ukaya ye Cour suprême, shinu ikundi ikao kashidja kantsi kisharia, kashidja kantsi hata, kashidja dunga hata kanuni, hata kamtsu ikubali, hata sharia shaliho, kamtsu shikubali, leo hudja hurambia uka, hudja huritolea sharia zisho, wende hushtaki, harumwa kuru ika wewe kudja ikubali, eba leo djana, ye discours ya la djana ngiyo dje, ye discours ya leo ngiyo dje. Amwandisi harumwa ya mwiso sabu kamani. Ngamredjeza harumwa ze hadisi za Mtrume. Allahumma salli wa sallam. Mtrume, wakati akafanya mkataba wahe no wa Maka, hakubali hazimi, itsandzwa Muhammadur Rasulullah. Yapvo kadjaka ye mtrume. Yapvo hara wo utrume Mungu yamnikao. Ukamali. Kadja uharaya, haukubali. Sha izo ye mumu yakautsaha, ila yakautsaha ya Parisi wa Maka. Akautsaha ze ndrongoo. Udjuwa harumwa mkataba uwo, nga mongoni mwa ndrongoo zatrilwa apvo. Eka mwana Maka ulo harumwa ukafiri, ende adunge usilamu, mtrume akana wadjibu yamredjeze Maka pvapvo tsena. No hakubali asi. Sha eka mndru isilamu, haredjei kote inu, wala kwatsina obligation ya ukaya mredjeze, wamredjeze. Yapvo mtrume akadada, akamdjinga. Apvo yakubali ze ndrongoo izo? Non, hazikubali par nécessité. Ili yawaswili pvahanu. Apvo inge ngamwandzo na beske clair, sho kama ngamdzira. Ngamwambo Asumani pvanu. Zo nde ze kweli. Sha harumwa requête, hono pvanu Tanzania, za Monsieur Assoumani Azali, président de l'Union des Comores. Eka tsandzia namna ndrwadjina, pvwetso djo latsiwa. Yapvo ntsona pvo henda ngwandzo ndredjei ndapvi pvo kamani. Ngami mdjinga kamna na shitaki. Bado Wakomori wontsi pia kwatsi radhi ne ze ndrongoo zifanyihao zinu. Wakomori pia djo ladhima destituer Assoumani. Kwatsi uka, kwatsi tayari, kwatsi mkubali. Sha kwatsi shindo mdestituer ha manifestation wamtowa. Donc, wamwenge wandzisho wandru wao, yo wadjibu. Ezilo mwoni, wandru watsitsaha ndo zidunga. Ngamredjei harumwa usilamu, eka mndru yadja hamba kana ngamsilimu nikubali nipare le shahada. Mparise le shahada, be zadunga pvo izo tsi zaho. Donc, wamwenge, kapvatsi ukaya tsishandje ulime. Eka izo kazidja nsoma, izo zinsoma. Ngamfikiri kapvatsi nuzi husoma wewe, na mndru adjina udjwamba namna harumwa le suala iyo. Le suala ila mwando. Ze résolutions zafanyiwa, question. Pvanu, wandru watsi ndo tafautisha bo Kamali, mwana ma Kamali. Utsitafautishe baina ze résolutions zarengwa aux Nations Unies, plus de 20 résolutions zaka uconfirmer ya ukaya Maore yo Komori, yo nde mana ramba ukana, à travers ze résolutions izo, à travers ze kweli, Assoumani mokubali ya ukana wana wa Komori watolwa harumwa she isiwa sha Komori, wapvo harumwa isiwa shilwadjina sha Komori, yapvo wahalifu ye article 23 ya constitution yo. Pvwatsina ukari ndja harumwa ze résolutions, ndo kari kubali ya ukaya Maore yo Komori, iladhimu yatrende masiwa yanu, yayaendesao he namna kaundro yandzao, ndene ahali yahahe. Eka mwandzo afanye namna ndrwadjina, wandru wadjuse she tso ambe tsi shawo, zo ndizo rifanyao pvanu leo. Ayi. Katsudja harumwa ze résolutions. Rengela RFI bayi, rengela RFI.